Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi wahidil ahad, alladzi lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina sayyidil mursalin wa khatimil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdillah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi kullihim, amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa la yanbaghi lil alimi ayaskuta ala ilmihi, wa la yanbaghi lil jahili ayaskuta ala jahlihi. Man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Tuba liman hada lil Islam, wa aishtuhu kifafan wa qana'a bihi. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Allahumma ahyina bil iman, wa amisna bil iman, wakhsurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Amin ya rabbal alamin." Lôn tuan mengajak kepada geutanyoe bandum para jamaah yang telah berhadir pada malam yang berbahagia raya nyoe, khususnya ureueng inong dan ureueng agam bandum. Pertama, Al-Fatihah tiga trok, khusus kepada taniet beutrok kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, ta Al-Fatihah beutrok pahala kepada gurée ureueng chik geutanyoe bersama, yaitu Abu Haji Usman bin Ali, atau sering geutanyoe kheun Abu Kuta Krueng. Yang keulhée, kepada ulama geutanyoe, ureueng chik geutanyoe, yaitu Abu Haji Muhammad Amin bin Mahmud Syah, atau sering geutanyoe kheun Abu Tumin di Blang Blah Deh. Yang keselanjutnya kepada seluruh gurée-gurée geutanyoe yang na di sagoe nyoe, dan selanjutnya kepada mak geutanyoe bandum dan ayah geutanyoe bandum, dengan berkat keramat ureueng nyan bandum beuneubi lé Allah beupirang ujeuen pada malam yang berbahagia nyoe. Khusus kepada ureueng inong-inong nyang watée kutika lôn tuan baca peuphon Al-Fatihah jinoe, meunyoe halangan bék tabaca, karena droeneuh meunyoe halangan hanjeuet baca surat Al-Fatihah. Nyang agam-agam ada halangan baca. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa kafatil anbiya'i wal mursalin wa alihim wa sahbihim wa ila arwahi sahibi tariqati wa ahli silsilati wa ila arwahi walidina wa ajdadina wa muallimina wa abaina wa ummahatina, tsumma khususan ila ruhi ulamaina Abu Haji Usman bin Teungku Ali, tsumma ila ruhi ulamaina Abu Haji Muhammad Amin bin Mahmud Syah, tsumma ila ruhi ulamaina Teungku Haji Muhammad Yusuf bin Abdul Wahab. Allahumma bi barakatihim, ya Allah, barik fi umurina wa barik fi makanina wa barik fi hayina wa ba'da mautina. Amin. Al-Fatihah. Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nyoe meusiat teuk, insya Allah ka pirang sa, ha? Beureukat Abu Tumin, Abu Kuta Krueng, Tusop Jeunieb nyoe siat teuk ka pirang, oh. Man teukeudi treb pirang bacut gara-gara trok Geuchik Nasir Buya. Inan beutôi wujud. Alhamdulillah, pada malam yang berbahagia nyoe, Allah peurumpok geutanyoe bandum, droeneuh dan ulôn tuan di Meulasah Baleda, Kecamatan Peulim, Kabupaten Bi, dengan Bupati Mukhlis Takabea. Na pajoh 100 sapo uroe nyan? Hana. Allah, lambat. Tapi lawan apa teh? Ka. Jadi ureueng itanyong bak lôn ka, ai meuseu ureueng ladôm-ladôm itanyong bak lôn. Ai, droeneuh pakon lé meunyoe peugah haba meuseu hadis that, ayat that, hana bi rekam, kon hana bi rekam, hana kurekam keudroe ku. Lôn meunoe hai. Lôn hana kurekam, hana ku video, hana ku YouTube, hana ku TikTok keudroe ku. Karena tanyoe pertama bangai. Yang kedua, tapeugah ata tasot. Jadi meunyoe ta TikTok, hai ya ulée bak teumpat laén. Makajih lôn hatong ku TikTok, meuseu lagèe nyoe adak na, meuseu nyoe kon ata lôn, ata awak nyoe keu si Nasir. Ya ka? Tanyong makajih tanyoe-tanyoe bangai, bèk habéh tasujud ku Nasir maté teuh. Jadi alhamdulillah ka neupeurumpok lé Allah di Meulasah Daka. Lôn hadir pada malam yang berbahagia nyoe di ateueh undangan Teungku Dani, Pak, ya? Teungku Dani? Oh, ka Teungku Dani, ya. Pak, kira? Pak. Lôn hana kuturi keuchik inoe, hana kuturi Teungku Imum inoe, hana kuturi Tuha Peuet inoe, dan hana kuturi ureueng-ureueng pajoh péng gampông laén nyang na inoe, hana kuturi. Lôn nyang na kuturi tok, Teungku Dani geutelepon lôn, geuyue dakwah u gampông Meulasah Balè Daka. Alhamdulillah, malam nyoe ka trok. Nyoe acara karab lheueh, keu bukti karab lheueh, meuseulaweuet ka lheueh, baca Quran ka lheueh, kasidah gurèe geutanyoe Teungku Husni Almuna. Ka lheueh kah? Nyoe tinggai lôn teubiet teuk. Nah, berarti droen sukses malam nyoe. Tinggai lôn teubiet teuk, meunyoe brat ujeuen, ka beugaba 15 minit, seudeukah lagèe pakat baroesa. Bèk meunan wabi, dan ra ujeuen ka koh-koh seudeukah kèe kah bèk. Ini na ureueng bèk peugah teungku. Na jih teungku muda-muda, até geujak eu gob dakwah, até pakat i meulasah seudeukah 2 juta. Até hana gèt geupeugah haba teungku, kon hana gèt, geulinyueng i kosong, teungoh gabong ngon inong i. Até hana gèt geupeugah haba, duek lom panitia. Hanjeuet tajok 2 juta, tajok 1 juta lhèe mantong karena hana gèt geupeugah haba. Nyoe hanjeuet. Igoe teuiek keunoe, pertama teuundang, keudua tanyoe pih kon péng droe mandum, péng awak Jawa talakèe keunoe. Péng awak Medan, péng toke breueh. Maka jih keu awak Meulagu nyan lagèe kam pakat baroesa kajok péng keu kureueng. Keu lôn hana peue-peue. Ilôn hana payah seudeukah, haré meuh mantong simanyam ka jeuet. Ujeuen ah. Ujeuen lé Allah bi ujeuen, beuklam na ujeuen. Hana. Beuklam geupeugah lé Teungku Cik Nasir hana ujeuen. Jadi alhamdulillah, penghormatan yang tertinggi, tameudoa bak Allah, beusehat, beupanyang umu, beubeureukat keluarga, beubeureukat dayah. Gurèe geutanyoe bersama, yaitu Abon, ya. Ya, Abon. Abu. Tameudoa bak Allah, dayah Abu beubeureukat. Dayah Abu beumaju, beumasyhu, beusaban lagèe dayah Mudi Mesra Samalanga. Amin. Ha, nyan aneuk miet, nyoe aneuk miet, nyoe aneuk miet agam-agam, jak jok pesantren Abu nan deungoe. Ha, empat pesantren Abu, empat nyan. Abu Dul Fadli, ya, Abu Fadli, jak jok pesantren keunan. Ha, ék keunan, jak jok bak Ayah Sop keudeh. Ha, ék bak Ayah Sop, jak jok beurada bak Ayah. Ha, ék beurada bak Ayah, jak jok keudeh, ucok batèe geulungku bak dayah Abu Mudi. Ha, ék keunan, jak u Blang Bladeh. Ha, ék u Blang Bladeh, jak jok keudeh Mudi. Ha, ék Mudi, jak jok Kuta Krueng. Ha, ék Kuta Krueng, ka ék keunoe, na kutrom keuh. Nyoe pada prinsipnya, ureueng Aceh si ureueng gèt-gèt. Tanyoe tujuan tajok aneuk miet beugèt akhlak, beugèt peurangui. Até jeuet keu keuchik beugèt ureueng. Minimal, meunyoe jeuet keu keuchik dak hana-hana gèt that, tak ngon lôn mantong ka gèt. Hareuta angku keuchik Nasir ka gèt na. Adak pajoh péng gampông na rhem. Aka? Nyang dum nan keuchik ka gèt na. Nyoe jadi hadir lôn pada malam nyang berbahagia nyoe, lôn lé jak peugah sagai, nyoe nyang agam-agam, awak gampông desa Balai Daka, nyang kira-kira mantong cucu, ka jeuet piôh ilée. Ka lheueh dakwah, lheueh-lheueh haji tacucu lom. Pakat? Ka seuôt keudeh, pakat? Nyoe na pancuri malam nyoe na, mah tatupat sagai. Ada i luwa, kadang sagoe jih. Bisa syok keu ka keunoe sang. Ya, ada apa? Bukon akai, ya agam-agam. Ka han ék neujak beuet treb-treb, neujak beuet, neujak jok aneuk, adoe aneuk pesantren mantong, mita péng lé droe nyoe gampông. Hai agam-agam, nyang likot panggong, nyang peureté teungku-teungku nyang meukupiah meudeungoe. Jumat beuna jak, pat teumeuji nyoe? Teumeuji pat nyoe? Oh, keunan. Ah, keudeh teumeuji, nyoe keunan teumeuji. Ah, peugah bak lakoe meusti keudeh. Ah, lakoe-lakoe nyang hana jak dakwah meusti keudeh. Tuléh bak karton, meusti. Nyoe keudeh. Ya, karab geutreun Nabi Isa hari meuseumeuji hai dipat lakoe droeneuh. Nampak meukawen keunoe, pakai kupiah, hana awai, tapike teungku deh. Agak intat keunoe, geupike teungku, teungku rayeuk, geukheun lé licik teurawai, dua, beujeuet keu ngon inoe, beujeuet keu lampu gampông Balai Daka, beujeuet keu sahabat neuh, trok keunoe, meulasah hantom jak, seumeujid hantom jak, peue lampu, lampu asai. Meukeue droe han keumah. Ai deh, tapeugah lom, mé lom linto-linto barô keu nyoe keunoe. Meudua droe teuk kamoe ramé bungong-bungong inoe, peunyakét awai hatoh tulak, tamah jih lom. Oh, ka ujeuen neubi lé Allah. Jadi, alhamdulillah, tanyoe neubi lé Allah berada di malam dakwah Islamiyah. Meudoa bak Allah dayah geutanyoe, dayah abu geutanyoe di sinoe beubeureukat neubi lé Allah. Dan dayah-dayah laén nyang na di sagoe nyoe juga Allah beureukahi, Allah bi keumajuan, Allah bi beujeuet keu seubab untuk geutanyoe tameunuju akhirat. Seulaweuet dan saleuem tanyoe meuseulaweuet keupada junjungan alam Nabi nyang rayeuk, Nabi nyang mulia, Nabi akhé zaman, yaitu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana di ateueh lahé Nabi, di ateueh Allah neupeujeuet Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai Nabi akhé zaman. Geutanyoe umat-umat nyang udeb seulaku umat Nabi, beurkali lipat keubaikan nyang Allah gandakan tiap nyang tapeubuet di sinoe di donya. Makanya, dalam kitab, dalam sirah nyang laén, le nabi-nabi, bahkan umat-umat nabi nyang laén, merindukan beliau untuk menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kelebihan yang Allah keubah kepada umat Nabi Muhammad beda dengan umat-umat yang awai laén. Allah peuampon, Allah peumeu'ah, Allah peumuliakan makam dan kuburan ureuëng-ureuëng chik geutanyoe bandum, baik ayah atau mak geutanyoe bandum nyang ka teuleubeh dilée meuhadab Allah Subhanahu wa Taala. Deungon beureukat geutanyoe takhanduri maulid, deungon beureukat geutanyoe beupartisipasi beusama di ateueh teuwujudnya acara pada malam nyang beubahgia raya nyoe. Nyoe dak pi ramé-ramé teumeunoe, hana saban hék. Nyoe ladôm leubeh-leubeh ujeuen malam nyoe nyoe. Meunyoe ujeuen malam nyoe, nyoe nyang tinggai enteuk, kadang-kadang hana meu 50% pi tinggai panitia. Pakon? Laén ka geujak lakée idin, ka sijuek geupeugah. Laén ka geujak lakée idin, geupeugah singoh mantong tapeuleueh tenda. Laén ka geubalap keudeh u keudè, kareuna ipreh lé ngon ka trok watée. Tinggai panitia 50% sagai. Meunyoe na ureuëng aneuk muda bunoe meu 20, 30 droe, tinggai meu 15 droe pada, tinggai 15 droe, biasa nyan. Jadi adak pi lagée nyan, droe-droe pemuda nyang menjadi tonggak kebangkitan umat di sinoe di Balai Daka, bék neumuwah até adak pi dasar judul kerja sama, tetapi di akhirnya tidak sama kerja. Ini adalah bahagian daripada sabar yang harus tatanamkan dalam hati, karena han sama buet biarpun judul jih sama. Teristimewa penghormatan lôn tuan kepada Teungku Geuchik. Nyan Teungku Geuchik kalon muda that mata inoe. Muda geuh nyan sang Teungku Geuchik nanti nang nyan droeneuh. Muda geuh nyan. Teungku Geuchik lôn kalon muda that mata. Nyan Teungku Geuchik energi that mata. Nyan meunyoe nyang muda geuh nyan bèk pajoh péng gampông, mita péng paleng mita pajoh. Muda mata lôn kalon. Teungku Geuchik droeneuh nyoe nyang muda nyoe neukawal. Bèk neuseueb-seueb, pakat? Pakat, bèk seueb-seueb, nyang leubeh-leubeh cit ureueng seumayang. Meunyoe salah geuchik, peuduek rapat di meulasah. Meunyoe salah geuchik, hôi keunoe meulasah, peuduek keu nyang bak teungoh. Mé batèe-batèe teuk sapo duek teuh sampéng mandum. Kon tajak cruk kon. Tagulé-gulé keudroe teuh. Ai peugah lé geuchik sabab rumoh bantuan, saboh rumoh bantuan habéh labang 60 kilo, ka kon. Jadi peutupat ngon geuchik, bèk neuseueb geuchik na neuh. Geuchik ék, hana saban ngon masyarakat biasa. Maka jih masyarakat di gampông nyang paleng ék geuchik. Nyan nyang bak geuchik Nasir lôn. Meuseu contoh, tapeugah pèk-pèk jiôh tapeugah. Na mupok ureueng. Malam mupok, poh 2 malam, hei, pat i Bireuen. I Bireuen mupok ureueng poh 2 malam. Bak simpang peuet, KTP jih awak Balai Daka. Mupok pih hamé rumoh sakét Fauziah. Soe telepon? Geuchik kah? Geuchik. Na masyarakat Balai Daka, icue meucue, icue kaméng, icue leumo, ngon moto, ngon Honda, pat icue meucue i Beureunuen. Itelepon lé awak idéh, poh 4 malam, meunyoe hana tajak, ipoh maté ipeugah, soe beurangkat? Soe nyang phon jak? Geuchik ah. Icue, imeucewek awak Balai Daka. Imeucewek awak Balai Daka, pat iteumé, bak sienang-enang itakengon idéh. Poh 4 malam itelepon, meunyoe hana ijak geuchik, ipeugah ikrut bulèe geutiek. Kon kaya dah. Soe beurangkat? Geuchik. Na neubeurangkat droeneuh, apa awak laén? Hana, droeneuh, droeneuh, geuchik harôh beurangkat, rental moto-moto. Makanya lôn peugah, meunyoe nyoe buet geuchik, adak pajoh bacut, kaki pajoh keudéh. Jeuet meunan? Ham sibèk lôn that. Pai pajoh keu bacut jeuet. Ya, na, teuh buet, teuh pajoh han jeuet. Teuh buet jok keu geuchik. Nyoe keu sinoe tanyoe beda-beda tapi. Kok hék geuchik. Sapa na keu Teungku Perato cit? Teungku Perato kok hék jih bèk neukira na. Bèk neukira droeneuh nyang keudang inong keuwèt-wèt inong keupeugah meunoe, keupeugah meudéh, keupeugah meunoe, keupeugah meudéh, ka geujak treun teuk. Ai jok seudeukah, peusapat nyang meurumpok. Inoe cukôp hék tadong. Nyoe mata mandum meuteukèe mandum. Nampak ureueng inong mata teukèe mandum. Pak ya, nyang tuha-tuha mata keunoe mandum. Nyang gadih-gadih mata keunoe mandum. Nyang janda cit hana boh-boh. Kok hék nyoe. Bèk na kira mangat. Nyoe sidroe teuh tahadapi. Aneuk kalam meuseu awak droeneuh kam teuh. Awak droeneuh, satu lawan satu dipandang ke oleh janda 3 menit meleleh ke. Apa ke? Teuingieng lé inong janda 3 minét, tapi ke teuh ganteng that lôn han rap peugah droe tapi. Padahai kon ganteng hi tibe. Ulôn nyoe cukôp jai ureueng malam nyoe, nyang ureueng inong, ureueng agam, ipak aneuk miet dum. Hoi, wakaf kajak beuet na keunoe. Ayat teuh nyan. Kajak beuet na keunoe. Jak beuet beuyakin, beucarông, bak dayah Abu na keunoe. Meunyoe hana bak kajak bak dayah Abu, kajak u Takrueng lé. Bak dayah lôn beujeuet. U Takrueng kajak, u Takrueng lagèe nyoe mi. Na awak beuet u Takrueng inoe? Na. Nyoe meunyoe na, tamah lom, meunyoe gohlom na, harôh lé ijak. U Takrueng uroe nyoe mi, na santri 6.500 droe. 6.500 droe. Agam 4.000, inong 2.500. U Takrueng peuraturan uroe nyoe, iteubiet ijazah SMP, iteubiet ijazah sertifikat SMA, iteubiet ijazah Ma'had Aly, jeuet tamong polisi, jeuet tamong teuntra, jeuet tamong peugawée, jeuet tamong, meunyoe keu geuchik nyan, cah lampu tapeugah, cit ka jeuet. Ai keu bukti geuchik awak droen sikula tan na cit. Jeuet cit daftar, ya kan? U Takrueng uroe nyoe mi, pre pendaftaran bagi aneuk sikula SMP atau SMA yang juara 1, 2, 3. Meunyoe juara 1, juara 2, juara 3, geuchik, u Takrueng pre pendaftaran. Kayak bu-bu pre. Namanya nyang carông, nyang juara 1, juara 2, dan juara Lé, nyoe teungoh ngak lagèe keuchik nyoe hana bayeue nyoe. Teungoh ngak lagèe tanyoe, lagèe droe, lagèe kèe, bayeue. Aneuk nyan sadup carông dua teuh. Mam nyoe keu geulue droeneuh. Ka! Kajak beuet na keunoe, bos! Hoi, kajak beuet na keunoe! Beuh! Beuet bèk woe-woe, beutrép daya-daya. Beuna 8 thôn, beujeuet ka protokol. Beujeuet ka protokol lagèe gurèe nyoe meunoe. Ha, lagèe gurèe nyoe ka kalon, pakriban cakap. Hok pane nyoe gurèe kah, ha? Ho, pakriban. Beujeuet ka lagèe gurèe Husni Almuna, cocok? Ha. Beujeuet lagèe gurèe beuet keunoe, kiban lagèe lagak su geuh. Beujeuet peuratoe. Nyoe ukeue nyang peuratoe bèk lé lôn inoe, awak gampông Balai Daka. Baik hôi lé protokol, dakwah Islamiyah pada malam yang berbahagia ini adalah putra asli Balai Daka atas nama Teungku Agus Salim. Yo nan yah, anu, Raman Senso. Akan ayah kok-kok. Dah. Jadi nyoe, lôn jak peugah sagai, droeneuh ureueng inong dan droeneuh ureueng agam jangan menuntut droeneuh khusus ureueng inong nyang ka trok keunoe nyoe ureueng meumasalah. Masalah peue? Masalah ekonomi nyang terutama. Ya kan? Tanyoe watèe ka tuha lagèe nyoe, ka brat peureulèe pèng ngon LPU. Droeneuh ureueng inong nyang ka tuha, soe brat peureulèe pèng LPU? Brat peureulèe pèng, ha? Karena brat peureulèe pèng LPU, nyang keujeuet ureueng agam nyan, meunyoe ka watèe ka tuha lagèe nyoe, ureueng inong talayani deungon lembut hati. Bèk poh-poh ureueng inong. Karena ureueng inong nyoe ureueng hék. Watèe uroe hék, watèe malam hék, pikeran hék, teunaga hék, hi-hi geuhék. Pakon? Gara-gara nyan lakoe. Lakoe pih kadang meupèng hai tem mita. Na lakoe ladôm gas tayue jok bak kios sagai han geutem. Hai tayue jok bak tabông gas. Tayue mé sagai bak tabông gas bak kios, karena inan ipeutreun gas lé moto, lé moto, lé moto peutreun gas. Han geutem, nyan dubek lakoe. Watèe masak buah lagèe nyan pajoh. Nyan peue nyang na abéh rumoh, peue nyang tatagun. Tareubôh boh ubi abéh, tareubôh pisang abéh, tareubôh boh nyan, boh trueng tareubôh abéh. Nyan jak u-u taneuk peugah keupliek ka geuculek sira geuduek geupajoh. Watèe nyang ho ka u nyang teuga meunan lé ka geuculek ka geupluek, ka geupajoh lagèe sibin. Jadi, nyoe hék lam udép nyoe. Jadi, Teungku Keuchik adalah pelopor di gampông geutanyoe bersama. Beliau akan mengawal dan terus mengawal kebaikan untuk di gampông tercinta geutanyoe. Lôn harapkan bak geutanyoe bandum, masyarakat, khususnya masyarakat Balai Daka, jangan pernah, jangan sering, malah jangan pernah mengupat Teungku Keuchik. Bèk kayém tamupat Teungku Keuchik, bèk kayém tamupat Abu Imum, bèk kayém tamupat keudeh-keudeh, karena ureueng nyan hék that geupeutimang jih. Ko hék tapeutimang gampông, bèk neukira mangat. Nyoe leubeh-leubeh droe lawét nyoe di Bireuen, rumoh rehab ata Haji Ruslan ka ipeunit. Karena Haji Ruslan beurasa talo. Hai Haji Ruslan ka talo beurasa meunang kuneng. Berarti rumoh rehab ka geumé ka u kota laén kadang. Ka nit. Barokon jeuet tabantu WC-WC keu ureueng ngon beureukat Haji Ruslan. Nyoe lawét nyoe hana. Ka kuteupue keuchik. Ha, talut mantong, ya, aneuk lueng mantong hana lé inoe Bireuen. Ho ka geumé u Pidie Jaya. Maka jih untuk kali nyoe, di Pidie Jaya cukup jai aneuk lueng. Rata gampông aneuk lueng, gampông kèe Meuntai Meurasa nam lapan boh sa aneuk lueng. Nyang salah meurasa deh. Gampông droen hana, na bocoran baroesa kudeungoe sagai na geupeuduek lé Haji Ruslan keunoe u Bireuen 40 neuk sagai nyan pih ka iklik tim. Hai tim ka lagèe kleueng ka iklik, jipeuduek inoe 40 neuk, peuduek 40 neuk. Laén bak gampông kèe deh mé. Wajar Haji Ruslan talo inoe, meunyoe kèe talo cit kon meu aneuk lueng pih kucok lueng, lueng pih keudeh. Jadi rumoh bantuan nit uroe nyoe, droen di Bireuen, na baroesa ban, Bireuen. Rumoh ipaksa ka ipeugöt, rumoh soe baroesa ka buet, Teungku Chik, rumoh Baygon. Ai peugah ipeugöt, dudoe hana ipeugöt, ka buet bak beurita ka booming. Do Donald Trump payah itreun. Hamzi jak peudap. Donald Trump ka buet i karena masalah rumoh bantuan di Bireuen. Ya awak bak media pih hana ipiôh-piôh. Ihambo meunoe, ihambo meudeh, itakat meunoe, itakat meudeh. Ukurah hana teumé. Nah, nyoe bahagian daripada tugaih geutanyoe geuchik gampông. Rumoh bantuan BO, rumoh bantuan dua neuk, rumoh Rumoh reha beu, oh, tapi masyarakat nyang gasien ramé. Soe ramé masyarakat gasien ngon kaya nyoe? Ramé ga? Ramé gasien, beurangkapat meunan. Makanya droeneuh harôh neumita solusi laén. Bék taharab bak rumoh peumeurintah mandum. Karena meunyoe taharab tam sadeue inan mandum, mandum keucewa teuh. Nyoe ya agam-agam, teuh uroe, mita péng. Bloe peue-peue meudua krek, beuturot lagée ureuëng chik di awai. Ka hai tapeugah rumoh rayeuk, jambo-jambo mbeuôk beuasie taglong, bék gadôh preh péng pajak teuh. Beuasie tapeugah, Abu Chik tanyoe bina geupeugah rumoh, ayah tanyoe bina geupéh rumoh papeuen. Nyan kon ata peumeurintah, ata lam seurat ukée geuteubiet u glé jak mita kayée. Maka jih tanyoe bék gadôh duek gampông teumpat status jinoe. Gadôh main game, gadôh eu beurita, soe ka, oh ka, na ka peujuangan. Ulom. Ajeuk piôh keudeh. Teuh uroe nyang hana-hana buet, nyoe nyang hana muda nyang hana buet beurangkat. U glé nyang hana skill, beurangkat u glé, jak koh kayée-kayée. Nyang miseue jak pula sawét-sawét. Nyang ka meuboh sawét, jak pot sawét-sawét. Ka hana sawét droe, tapot sawét-sawét gob. Bék geuduek. Ureuëng inong pih meunan. Bék ka lakoe hana péng, jangan terlalu banyak permintaan. Jangan kau anggap semua suamimu ini adalah Iron Man, enggak. Itu bahagian si lakoe, lakoe teungoh ngak dungo. Meukeudroe han keumah. Hi sagai hi ganteng-ganteng. Meukeudroe han keumah. Bék neuanggap lakoe droeneuh menjadi manusia yang hebat. Ndak. Lakoe droeneuh beda-beda keu bila Allah. Ladôm lakoe carông, ladôm lakoe gagah, ladôm lakoe iteupeue peugah haba lam kawan. Ladôm lakoe meuigoe han iteupeue sikat. Igoe péh tanyoe peusikat, péh tanyoe peugah, hayah sikat maka jih sikat igoe. Nyan dub lakoe ladôm. Ôk ka lam punyueng ilée. Hana koh-koh. Han saban lakoe gob ngon lakoe droeneuh. Makanya jangan menganggap suami itu sama suami seperti orang. Hana peue ta-branding tanyoe lakoe droe saban lagée lakoe gob. Lakoe gob, até ijak dua ih, inoe iman. Kon. Lakoe gob, tena péng, ijak bak moto, ikubah i rumoh. Jeuet cok lakoe siôn, peurumoh siôn. Itanyoe han jeuet meunan kareuna peurumoh geutikoh. Tai ka takubah cok keu jih mandum. Atau lakoe geutikoh. Tai takubah, tai geutupat péng tanyoe abéh laju. Hana saban lakoe droe ngon lakoe gob. Han jeuet peusaban. Lakoe gob carông ih, lakoe gob jeuet basa Indonesia, lakoe tanyoe meubasa Aceh hana muphom. Nyang na teungangak-teungangak. Jadi bék that-that neupaksa lakoe neuh untuk menjadi manusia yang hebat. Ndak. Ka jeuet nyan laju lakoe neuh, deungoe. Adak sakét-sakét ka jeuet nyan ju lakoe neuh. Adak pih brok-brok akai bacut ka jeuet nyan lakoe neuh ju. Adak tuha-tuha bacut ka jeuet nyan ju lakoe neuh. Mangat lakoe tuha dan ngon lakoe muda. Lakoe tuha dai poh-poh hana that brat. Hai lakoe tuha tai poh ka hana that brat. Nyoe lakoe muda pane tai poh meuteugageueng teuh keudeh. Ha, walillahil hamd. Jadi, geuchik itu adalah bahagian daripada tonggak pertahanan gampông yang harus tahormati. Tanyoe masyarakat tamulai deungon ulée nyang memang ka resmi di negara dan di agama. Nyoe contoh keu contoh uroe nyoe, tanyoe uroe nyoe di Aceh. Lôn uroe jéh dak droen beurasa saban cit. Droen uroe nyan hana neupiléh Bapak Prabowo, hana neupiléh, kebanyakan ureuëng Aceh hana piléh Pak Prabowo keu presiden. Tanyoe tapiléh Anies Baswedan kan. Tapi hana meunang. Tapi di kutika Anies hana meunang, Prabowo yang menang, itu adalah presiden kita. Jangan caci beliau. Jangan katakan keburukan terhadap rajamu. Kalau kamu mau nasihat rajamu, geupeugah lé gurée teuh, nasihatlah secara sirriyah, jangan secara terang-terangan. Nyoe tanyoe ka meudosa teuh mandum le, keubanyakan dosa teuh kon tanyoe, awak-awak han tatune dua lawak HP. Jak peugöt gamba presiden awai, Presiden Jokowi, ureueng inong ipeugöt gamba, gamba nyoe, gamba nyoe, ulée Jokowi, desya teuh. Jadi bék mita desya bak hana mampu. Nyoe kadang sira-sira duek tanyoe gamba gob, gamba gob, taboh gamba gob, tapakek gamba gob, tapakek stiker gob, anjir desya teuh. Nyoe ureueng nyan droeneuh inoe meusti pura-pura ladôm, hana mandum pih. Nyoe ureueng nyan ladôm inoe teuh pemilihan gubernur. Awak droeneuh hana neupiléh Mualem ladôm. Gelong cit, ilong cit awak Ombui. Oke, awak Ombui. Lalu, Ada pikir ureueng ya song ong kah? Dudoe ka keu Ustaz Fazil Rahmi, buet han jeuet tabalek lé, ai buet ka lheueh tamat, ka lheueh tacok padé bijèh. Ban balek. Aku ombuih, talok, aku talok. Uroe nyoe gubernur Mualem, ata Teungku Geuchik Nasir Kuya, ka keu nyan taikot laju. Mana buka ngon dia? Bèk tacaci. Ka. Di, nyoe bahagian daripada peue nyang neupeusan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jagalah lisanmu, jangan menyakiti saudara seiman. Jangan menyakiti saudara seislammu. Yang terhormat, yang mulia, Teungku, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim yang Allah muliakan. Kiranya ureueng nyan bandum beuék geupeubleuet geutanyoe, beumeunjadi geutanyoe manusia nyang ka udeb keunoe lam donya, nyang ka han ék tawoe gob bak keubaikan, beuék tawoe pangkai droe ateueh mantong ngon sabab taudeb disinoe di donya. Bil khusus, hormat ulôn tuan kepada panitia acara, lam hal nyoe yaitu ketua pemuda. Nyan ketua pemuda berhasil menggagas beserta dukungan orang tua, berhasil menggagas acara nyang meunoe rupa, meunoe macam. Nyoe sukses, mat keu bak bunoe karena ujeuen, ujeuen biasa jih kiban peugah man. Ujeuen pih leubeh ka gèt bak Allah ujeuen daripada maté lampu lom. Bèk gèt ujeuen, nyoe maté lampu cit meunjadi peugah-peugah. Jadi panitia acara, bil khusus ketua pemuda, nyoe mendapat apresiasi dari ulôn tuan karena hék that untuk neupeugèt acara. Nyoe meunyoe na ketua pemuda, meunyoe gohlom kawin, berarti lheueh-lheueh nyoe, meunyoe na tinggai kah bacut, kawin keu ketua pemuda dilèe. Nyoe na tinggai kai. Nyoe hana ka keuneuk pikir cara laén. Yang pasti, ketua pemuda dan jajarannya adalah orang yang berjasa di dalam hal ihwal kebaikan ini. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, umat Nabi Muhammad yang Allah muliakan. Perjalanan udeb geutanyoe manusia, arah jih beda-beda. Tujuan jih pada hakikatnya sama. Lôn tuan menginginkan kebaikan, droeneuh pih menginginkan kebaikan. Tujuan jih sama, arah jih berbeda. Ladôm ureueng nyang na harta geujak geuseudot syeuruga ngon harta. Ladôm ureueng nyang na teunaga geuseudot syeuruga, geujak toe ngon syeuruga ngon teunaga. Ladôm ureueng na ileumèe geujak toe ngon syeuruga, geuseudot syeuruga deungon ileumèe. Ladôm ureueng teunaga hana, ileumèe hana, harta hana, geuseudot syeuruga ngon saba. Mandum-mandum rangkaian rangkuman tersebut itu adalah muaranya kepada kebaikan. Tanyoe kayém tadeungoe ayah-ayah sôb, sampai ayah sôb beureukan Allahummaghfir lahu ayah sôb. Sabe-sabe geupeugah lé ayah sôb, manusia itu akan baik di ketika akhlak dan hatinya baik. Tanyoe sabe-sabe geupeugah lé ayah sôb beureukan, manusia itu akan baik di ketika akhlak dan hatinya baik. Nyoe untuk tapeugét akhlak, untuk tapeugét até, nyoe kon barang mudah. Karena pakon? Tanyoe di samping permasalahan akidah yang hana kuat, juga ada permasalahan yang lain yang membuat tanyoe merasa tidak sepenuhnya berada di jalan kebaikan. Neukalon tanyoe prinsip manusia, até siuroe kadang-kadang mangat pikiran laju. Até mangat pikiran teuntang seuseumayang phui. Até mangat pikiran teuntang bak-bak tajak bak khanduri, bak-bak tajak bak ureueng meuninggai, hana beuban. Até mangat pikiran kadang tatam seudeukah, hana beuban. Di uroe nyang laén, tanyoe hana paih pikiran teuh. Watée hana paih pikiran teuh sang-sang, taseumayang geuhon, tameuseudeukah rasa kriet, tameubi naseuhat gob han ék, apalagi untuk tajak bak majelis pengajian. Makanya, tanyoe, pertama hal akidah tanyoe, até geutanyoe, yang kedua hal dan keadaan yang geutanyoe alami. Makanya geutanyoe nyang ka trok keunoe bandum, nyoe deurita peunyakét beu-beu sapo, hana saban. Ladôm peunyakét geutanyoe nyang ka trok keunoe ekonomi. Nyang tanyoe berbicara ekonomi sabe-sabe, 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 péng, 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 nyang han sép sabe-sabe, laén sép. Ladôm ureuëng kan berbicara péng, berbicara tentang suara. Makna suara gobnyan gasa-gasa that su lé keuluwarga geuh keu gobnyan. Gobnyan kon masalah péng. Meunyoe masalah péng han that peureumeun bak gobnyan. Hai, na pih jeuet, hana. Geumita. Tapi masalah yang mendera gobnyan adalah suara orang lain terhadap beliau. Ikheun geuh, irapa geuh, iteunak geuh, ikucilkan geuh dalam hidup. Nyan kalon beda-beda masalah. Ladôm masalah jih ngon peunyakét. Gobnyan péng hana that susah geuh. Na pih jeuet, hana pih alhamdulillah. Tapi nyang kadang-kadang merasa terbeban lam udeb gobnyan sakét geuh. Nyoe leubeh-leubeh geutanyoe watée ka tuha. Watée ka tuha kadang-kadang cit ka meuturi ngon dokto bak UGD nyan. Hai tajak tanyoe tika itu tho pat gampông dah, hana payah peugah bini tayong sagai KK ureuëng nyan ho. KTP ureuëng nyan pat. Nyoe beda-beda masalah lam taudeb geutanyoe. Makajih Ayah Sop geupeugah bak geutanyoe bandum, tanyoe di kutika ingin gét, maka peugétlah akhlak ilée. Akhlak geutanyoe beugét. Ngon peue tapeugét akhlak? Deungon hasanatul fi'li. Beugét buet. Pakriban cara beugét buet? Pertama, han akan payah untuk gét buet geutanyoe di kutika até teuh hana gét. Payah untuk kutika gét buet geutanyoe di kutika tapeubuet nyan kon berdasarkan ilmu Allah, ilmu agama. Makanya, tanyoe mau tidak mau, suka tidak suka, tanyoe harus menjadi bahagian daripada ureuëng ahli ilmu. Nyoe dayah-dayah lam gampông, jak jok aneuk miet. Na saboh, na dua lhée dayah lam gampông, jak jok aneuk miet. Hana cara. Meunyoe kon bak jih tapeutheun agama, uroe nyoe agama gét di Aceh gara-gara bak ureuëng tuha-tuha nyan iduek agama. Uroe nyoe gét akhlak ureuëng Aceh gara-gara ureuëng tuha-tuha nyan ureuëng mantan alumni pesantren awai. Nyoe keuh sabab sagai. Meunyoe keu takira seubeuna droe, meunyoe keu takira seubeuna droe, tanyoe rab rata gampông na teungku keuramat mulai jameun kon. Nyan kalon meusé di Balai Daka, atau pih di Rengkum, bak Teungku Chik Nasir lôn. Na Teungku Syekh nyang memang keuramat dari jameun kon inan geukubu lé ureuëng-ureuëng awai. Pakon? Karena ureuëng awai memang ureuëng saleh-saleh le ureuëng saleh. Rab rata gampông na meulhée droe ureuëng saleh, na meupeuet droe ureuëng saleh. Karena ureuëng awai memang ureuëng gét-gét akhlak tu. Jinoe kon hana gét, kon. Jinoe sudah dipengaruhi, terkontaminasi dengan hal-hal yang negatif. Uroe nyoe, beurangkapeue jeuet tapeugah. Nyan ngon HP teuh mandum ka laloe teuh. Ngon HP teuh mandum ka laloe teuh. Ladôm na, ladôm saboh rumoh na HP meupeuet boh. Wajar, karena na ureuëng meupeuet droe di rumoh. Ladôm sidroe ureuëng na HP meudua boh. Memang ka trok masa. Kon lagée awai. Ladôm HP lagak-lagak. Ladôm HP gét-gét biasa sagai. Aneuk muda lagée nyoe neukalon, teuta-eu pesantren memang cukup jai aneuk muda, aneuk miet cukup jai pesantren. Tapi teuta-eu lam gampông, teuta-eu lam masyarakat, teuta-eu bak keudè kupi, leubeh jai nyan lom daripada ureuëng nyoe di pesantren. Nyoe seupôt aneuk bandum nyoe, aneuk geutanyoe. Seupôt masyarakat bandum nyoe, masyarakat geutanyoe. Pat iduek awaknyan di Aceh nyoe, aneuk geutanyoe simadum. Jadi rab-rab hai takontrol lé awaknyan bandum. Ini adalah sebab pengaruh dunia sudah modern. Beda ngon jameun. Meunyoe jameun dunia jih hanya sebatas gampông droe sagai tajak, nyoe kudè-kudè sot-sot, makanan-makanan alam yang dihasilkan oleh alam, boh mamplam, boh sawo, boh ramé-ramé, boh meuria, hana le-le that boh-boh kayèe jih, boh jambèe. Meunyoe jinoe neukalon peue nyang na, tajak kudè han teupeue. Nyang kadang tajak kudè ka tabloe dimsum, tateupeue that. Padahai ka peutumpông ilawok-lawok, iboh udeueng bacut. Nyang mi rumoh droe hana mangat tantang. Meunyoe awaknyan peugah cukup mangat dimsum 2.000 sineuk. Ada pih meunyoe 2.000 sineuk, inoe ka murah lom. Inoe ka murah 2.000 sineuk. Meunyoe barokon cit 3.000, 4.000 sineuk. Hai dimsum, beutôi-beutôi nyang bulan-bulan. Memang ureuëng ladôm hai kah? Jadi sudah masanya, nyoe ka beda masa ngon jameun. Jameun uroe jih, ureuëng jak woe, ureuëng beuet i dayah nyan, hana geuwoe-woe, peue nyang na jeuet i dayah. Hana meucé that, peue nyang na jeuet i dayah. Na gulée geumé gulée gampông, na ureuëng phon geumé ureuëng phon, na boh jagong geumé boh jagong lé ureuëng chik geuh untuk geuduek i dayah. Awak aneuk miet uroe nyoe hana peue tamé. Le tamé kacang, le tamé jagong hana pai leuboh. Nyan ka trok masa. Uroe nyoe cit makanan siap saji. Na hana tamé sagai keu aneuk miet meunyoe tajak saweue inoe jus ngon ayam geprek atawa ayam penyet atawa peucal lele hok pukul lah tata ka siap saji. Beda ngon awai. Awai jak beuet, droe-droe jak beuet awai, meunyoe ayah ateueh sampéng neuheun, atawa yah ateueh bak binéh laôt, eungkot taleueng geumé, eungkot masen. Na pacroh i dayah. Inoe hana pacroh lé, beubeulangong hana lé, pane lah. Inoe hana pacroh lé, aneuk miet sabab hana magun keudroe lé. Meunyoe uroe jih masa-masa droe magun jih bak tong. Magun jih bak teumpat nyang keusediakan umum, seubé tenda nyoe geuseudia. Inoe tong-tong santri bandum. Uroe nyoe hana lé meunan. Adak neujak saweue aneuk nyoe tu Samalanga, Kuta Krueng. Ha, mungken lé neujak teujiek eungkot masen. Ha, mungken lé neujak teujiek rumpun. Ha, mungken lé neujak teujiek jagong dan kacang. Hana pai leuboh. Nyoe perubahan zaman lagée nyoe. Tanyoe harus sadar bahwa harus na ramuan laén nyang untuk mendidik mereka. Nyoe keuh salah satunya cara harus diintat awaknyan bak pesantren. Hana cara. Meunyoe geutanyoe lalau-lalau, 5 thon lalau ateueh, 6 thon lalau ateueh, sampai umu jih 15 thon lalau ateueh, nyoe ka putôh harapan untuk menjadi anak yang baik. 12 thon uroe nyoe aneuk miet cukup batat ka umi. Beda ngon aneuk miet jameun. Aneuk miet jameun 12 thon nyan kadang-kadang tayue jak u keudè han item siat. Wah, aneuk miet uroe nyoe, 12 thon nyan ka iwoe poh 3 malam, ka iwoe poh 4 malam, nyang agam. Nyang inong hana, nyang inong mantong göt tanyoe. Nyang agam. Watée iwoe pih kadang-kadang poh 3 malam, poh 4 malam, han tabuka pintoe, aneuk teuh, tabuka, tanyoe mantong mumang teuh, lagée keunong corona teuh. Mumang teuh. Han tabuka aneuk teuh. Nyoe kadang-kadang na lam kawan geutanyoe, dum ka tameunyeurah hase lé untuk tadidik aneuk teuh. Tapeugah ateueh hom hai, hai kupiké lé, ka lhée boh pesantren kuajok ka iwoe. Ka dua boh pesantren kujok ka iwoe, ka lheueh kujok keunoe, ka lheueh kujok keudeh ka iwoe, tinggai tong-tong. Kupiké lé. Keu nyan takheun ureuëng. Nyoe han jeuet meunyeurah tanyoe. Aneuk miet nyang di kutika batat jih ka melebihi volume dasar, ka batat brat-brat that. Nyoe agama memberi solusi kepada geutanyoe. Baik aneuk miet batat ataupun aneuk miet hana batat, neupeugah lam kitab, neuyue meudoa bak Allah beugöt akai jih. Neuyue meudoa bak Allah jih beujeuet keu aneuk nyang saleh. Nyoe keuh nyoe tugaih tanyoe ma. Nyoe keuh nyoe tugaih tanyoe ayah. Tameudoa aneuk nyan beuseuhat, beusaleh. Tameudoa aneuk nyan beuteuka até. Tameudoa aneuk nyan beujeuet keu buet. Nyoe keuh nyoe tugaih tanyoe ma. Kon tugaih tanyoe ma sekedar untuk menyediakan fasilitas hidup bagi dia, ndak. Karena uroe nyoe, untuk tasedia fasilitas hidup bagi jih mudah, kon mudah. Meusti meunoe ka lheueh tabloe HP, ka lheueh tabloe Honda, ka lheueh tabloe bajée, ka glah ateueh. Kon. Nyoe bahagian daripada tasedia fasilitas hidup keu jih, nak jih jeuet keu makhluk nyang berguna di kutika tawoe bak Allah. Dumna persoalan nyang tahadapi uroe nyoe. Dub hék tajaga aneuk teuh uroe nyoe, nyoe keuh padub-padub geulipat teuk hék di kutika tajaga jih, di kutika rayeuk teungoh, di kutika jih gohlom jeuet ituri Allah. Tanyoe hana sadar uroe nyoe bahwa aneuk teuh nyang kadang-kadang beda ngon geutanyoe jameun. Tanyoe awai ubé-ubé nyoe aneuk-aneuk muda ka jeuet dikeue 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadits, qiyamu binafsih, wahdaniyah, qudrah, iradah, ada pih hanjeuet-hanjeuet secara tafsili. Tapi secara ijmali jeuet. Aneuk miet uroe nyoe, meunyoe nyan tatanyong kadang-kadang cit meudasar meukeufon hana ijak pesantren. Cit meudasar meukeufon hana ijak pesantren. Iji rayeuk di gampông lam kalangan ureuëng, lam kalangan ureuëng rayeuk-rayeuk kadang, ada pih lam kalangan sama keurôi rayeuk kadang, pengajian pun hana jih kadang, sikula pih hana tan karena tinggai inoe gampông kadang. Até rayeuk nyang na jiteupeue péng sagai. Wah uroe teuh jih ka meukawen. Wah uroe teuh jih ka mita dara barô. Até nyang mita dara barô nyang sibok geutanyoe, apa sibok man tanyoe nyang mita dara barô, jeulamé lhée manyam sagai sajan neh. Man lhée manyam sajan nyoe jeulamé 13 keu 5, 10 teuk pada mita. 10 teuk pada mita putra teuma ka payah tabloe tanoh. Meunyoe na tanoh, atau payah tabloe leumo, atau tajak mutang bak adoe di tanyoe. Ai tanyoe ma, pakriban hana tapike keu aneuk teuma, ai tanyoe ayah, pakriban hana tapike keu aneuk teuh até ka jih nak meukawen. Na hana nyang keu taprah rukung, tatheun droe até kadang-kadang, tajak u blang kadang-kadang meuthon-thon untuk tabiaya hidup jih. Nyang hidup jih uroe nyoe kadang-kadang na beurada di luar garis nyang Allah tentukan. Ka. Memang Umi, Meunyoe ujeuen, siat geutanyoe dakwah jih. Iji umi na kupeugah bèk na. Meunyoe dakwah jih pertama, syarat dakwah pertama, ureueng jih han jeuet jiôh taduek. Nyan jih syarat dakwah. Maka jih neukalon lagèe Ustaz-ustaz Abdul Samad, ustaz-ustaz rayeuk nyang siat teuh geupeugah haba, tapi ustaz-ustaz jih laén-laén, ladôm udép dia teupeugah haba. Pakon? Ureueng jih toe-toe. Nyoe tanyoe kan han geuduek toe. Nyoe ujeuen kan? Jadi meunyoe ureueng jih jiôh, nyoe adat teungku peugah haba, adat teungku dakwah, hana tatu'oh peugah haba, maté konsep laju. Ho nyang tatumok hana rot asoe, kulét tasaja rot. Cit nyoe jih. Nyang keudua, teungku dakwah nyan barô fokus di kutika keuadaan stabil. Aneuk miet hana grob-grob, hana ujeuen lom. Meusiat nyoe ujeuen, lôn maklum. Nyoe risiko jih teungku dakwah. Nyoe deungon risiko teungku dakwah. Nyang keulhèe, dakwah nyan barô ék geupeugah haba, miet beupaih. Nyoe kapah mi nyoe. Tapi dak hana paih, hana rencana tasipak, hana, hana. Ha, nyoe göt mi. Ka. Jadi meunyoe jiôh that jamaah, teungku jih hana fokus. Beurangkasoe jih ék keunoe, meuseu, beurangkasoe jih ék keunoe. Untông kon ulama ék keunoe. Meunyoe ulama cit kadang-kadang kana hana neuwoe atau kana woe ju, karena pakon ulama sabab geupeugah kan dosa, syeuruga, neuraka, dosa, syeuruga, neuraka, dosa, syeuruga, neuraka, nyan droe geupeugah. Ikheun lé ureueng, aduh geupeugah-peugah syeuruga neuraka sabe. Teuh hai teudeungoe, kon hai teudeungoe teuh, ureueng woe ju nyang peugah. Cit nyan risiko jih. Cuma kon nyan, nyoe lôn nyang ka hadir pada malam nyang berbahagia, nyoe lôn nyang peugah sagai. Droeneuh masyarakat di gampông Balai Daka ka lheueh neuadakan dakwah untuk perubahan, nyoe han mungken teurubah deungon sistematis untuk dakwah watèe sijeuem dan sijeuem teungoh. Karena pakon? Akai geutanyoe, peukateun geutanyoe nyang ka iduek meuthon-thon lam até teuh han mungken untuk lheueh lam sijeuem, sijeuem teungoh nyoe. Lôn nyang peugah sagai, nyang inong-inong droeneuh neukhadam ileumèe, neukhadam lakoe. Nyang inong-inong droeneuh beuna beuet, nyang teuka umi nyoe, nyoe nyang padum beuna beuet meusimalam. Pat nyang neubeuet? Bak majelis taklim Abu pih jeuet, bak majelis taklim gurèe laén pih jeuet, Sirul Mutadin pih jeuet ikot, Tasafi pih jeuet ikot, Al-Waliyah pih jeuet ikot, peue nyang na ikot laju. Yang penting tidak menyalahi dengan peue nyang geuamanah lé gurèe. Nyang keu nyan jih. Jadi meunyoe teungku dakwah, pertama, keadaan yang menentukan untuk tapeugah haba. Nyang keudua, di kutika na ureueng nyang memang geupeugah haba dan masyarakat jih hana teunang, nyoe adat teungku dakwah, adat beurangkasoe dakwah gadôh konsentrasi. Nyoe risiko teungku pendakwah cakap biasa jih nyan. Hana peue-peue. Ha, di lôn, lôn jak peugah sagai bak droeneuh malam nyoe. Pertama, droeneuh beuna di dalam kalangan koridor ileumèe. ولا ينبغي للعالم أن يسكت على علمه، ولا ينبغي للجاهل أن يسكت على جهله. Nyoe pesan Rasulullah kepada geutanyoe bandum. Bagi ureueng nyang neutitipkan ileumèe agama lé Allah, nyoe ureueng nyan untuk geubi ileumèe keu ureueng laén. Nyoe peusan Rasulullah. Maka jih, ureueng-ureueng nyang geutitip ileumèe lé Allah lam nanggroe, lam gampông, hana madum. Tajak beuet jeuet madum teuh. Tapi nyang geubi ileumèe lé Allah hana saban. Ladôm kadang-kadang na saboh angkatan jak beuet di gampông tanyoe Balai Daka inoe. Na saboh angkatan jak beuet lapan droe. Saboh thon, saboh dayah. Na ladôm saboh angkatan jak beuet tujoh droe. Saboh thon, beda dayah. Tapi nyang neupeujeuet keu buet lé Allah hana madum. Kadang-kadang lam kawan lapan nyan nyang jeuet keu buet sidroe sagai. Nyoe keuh nyoe jih nyang Allah ilhamkan ileumèe lam até geuh. Karena syarat untuk geutueng lé Allah menjadi manusia nyang meuileumèe, meujeuet keu ureueng além, le syarat jih. Nyang singoh neukalon-kalon babak gurèe neuh. Kadang-kadang tajak beuet di tanyoe, kadang-kadang lam keuluwarga madum na jak beuet. Nyoe keu keuluwarga tanyoe Aceh, nyoe madum na jak beuet. Abang teuh pih na jak beuet, abang tuha pih na jak beuet, kakak teuh pih na jak beuet, adék teuh pih na jak beuet, adoe ipar teuh na jak beuet, tanyoe pih na tajak beuet. Kadang-kadang nyang geupiléh lé Allah dua droe, sidroe sagai. Nyoe hana mandum geupiléh lé Allah. Kadang-kadang lam kawan-kawan ramé meusidroe hana malem kadang. Nyoe keuh nyang wajéb meuhai nyang neubi lé Allah keupada geutanyoe. Makanya bersyukurlah di kutika na dayah di gampông teuh, na aneuk teuh neubi lé Allah, ituri Allah deungon sabab jak beuet. Nyoe keuh nyoe aneuk nyoe nyang titipan Allah, sebenar-benar titipan keupada geutanyoe. Nyoe dayah di gampông na meudua lhèe meusé. Lôn hana lupa, nyang na lupa dayah Abu teuh gampang. Dayah-dayah laén kadang na u Tunong, na u Barat, na u Timu kadang. Neupeujaga dayah nyan. Neujak jok beuet aneuk neuh bak dayah. Bèk dayah i gampông tanyoe aneuk miet i gampông. Dayah i keuna i gampông aneuk miet wot-wot i gampông. Bèk neuharab bak geuchik mandum. Bèk neuharab bak panitia gampông mandum. Bèk taharab bak aduen mandum. Tanyoe mak harôh beudôh. Tajak kontrol aneuk beudiduntut ileumèe agama. Beujeuet jih keu ureueng nyang peunggantoe tanyoe di kutika hana lé di singoh. Kadang tanyoe kuburan jak kubu teuh kadang beuladeh blang keudeh. Bak cot jih keudeh beuladeh blang. Meunyoe aneuk teuh uroe nyoe hana tatanamkan arti orang tua, lam artian hana ituri teuh hak ayah ih, teuh hak ma ih, nyan droeneuh adak beumeuploh thon éh di beuladeh blang hai jak saweue teuh. Paléng-paléng ipeugah sagai bak gob, kuburan mak lôn awai inan beuladeh blang nyan, teuh kujak baroesa uroe raya hana meukutupai piléh, karena ka itôb lé uroe. Ipeugah sagai bak gob, kuburan ayah lôn beuladeh blang nyan. Watèe kutika uroe raya, kadang-kadang gob peugleh jrat, peugleh jrat ayah tanyoe. Di Aceh sabe-sabe teungku dakwah, teungku peuratoe, ulama-ulama sabe-sabe membicarakan tentang hal dan ahwal manusia. Tanyoe dari Jawa ikon, Abu Kuta Krueng, lôn beuet Kuta Krueng mi. Lôn beuet Kuta Krueng. Karena lôn gampông asai di Geudong idih. Lôn beuet di Kuta Krueng. Lôn peugöt pesantren keudeh u Kota Meureudu, Meuraksa. Idih lôn peugöt pesantren. Karena lôn keuluwarga keudeh. Jadi alhamdulillah na aneuk miet di pesantren Teungku Nasir, Teungku Chik, leubeh kureueng 50 droe agam mandum. Jadi na aneuk miet mondok 50 droe agam mandum. Neumeudoa bak Allah, lôn lakèe doa bak droeneuh mandum beubeureukat neubi lé Allah. Nah, jadi hana tatupat. Pat nyan bandum watèe kutika Abu neupeusan, ulama-ulama neupeusan, Abu Kuta Krueng. Watèe neupeusan keu geutanyoe bandum, hana pernah na neupeusan lé Abu neupeugah bak geutanyoe, neumeu'ue meu-10 arèe, neumeu'ue meudua geuntang untuk na bèk deuk, hana. Jadi Abu Kuta Krueng kon nyan peusan kon. Abu Kuta Krueng hana neupeugah bak tanyoe, neujak neumeuneuen meu-2 hektar, neumeuneuen meu-2 mah untuk nak na eungkôt ngon pajoh bu. Hana Abu Kuta Krueng nyan. Abu Kuta Krueng hana neukheun lagèe nyan. Nyang na neukheun sagai lé Abu, droe-droe, droeneuh mandum nyoe neubeuet. Nyang beuet, nyang han ék neujak u pesantren neubeuet di gampông. Nyang han ék jak bak dayah rayeuk neujak bak dayah ubeut. Nyang han ék jak bak dayah ubeut beuet di rumoh. Nyang keu nyan peusan Abu. Abu sabe-sabe nyang mi, Abu Kuta Krueng, selama hidupnya sabe-sabe neupeusan manusia beubeuet, beuet, beuet, beuet. Dan Abu hantom pernah geukheun keu ureueng hana seumayang. Maka jih kalangan, semua kalangan menghormati Abu Kuta Krueng. Geutanyoe teungku ka lam gampông. Watèe ka ureueng hana paih, watèe ka ureueng hana seumayang, watèe ka ureueng hana iboh jakeuet, meutabé-tabé takheun. Jadi akhé buet keu geutanyoe digé jakeuet-jakeuet hana iboh. Wapu geutanyoe. Keu geutanyoe pala ai jakeuet-jakeuet hana iboh keu geutanyoe. Geutanyoe bak hanseb tasaba lom. Antrok ileumèe teuh nyan. Abu Kuta Krueng hana. Abu Kuta Krueng sabe-sabe neupeugah neuyue beuet ureueng, neuyue beuet, neuyue beuet ureueng. Lôn sabe-sabe lôn peugah. Dan geujak beuet lé Abu Kuta Krueng bak ileumèe, bak ulama-ulama nyang ka terbukti bahwa hana mengandung aliran-aliran nyang laén. Nyan meusé lagèe lawét nyoe. Na ajaran-ajaran nyang menyimpang, Abu han geubi. Dan Abu geupeusan bak lôn, bak geutanyoe mandum. Lôn teupeue peusan Abu. Abu neupeugah, watèe kutika geutanyoe taibadat, Watée kutika tanyoe tameuratéb, nyoe geupeugah lé Abu hana payah pat laén. Abu nyang neuyue meuratéb lhée boh teumpat sagai. Peurtama masjid, peuet boh teumpat. Peurtama masjid, dayah, meulasah, i rumoh. Hai peubalek cit ka biasa. Masjid, dayah, meulasah, i rumoh. Peuet boh teumpat geumeuratéb lé Abu. Abu hana payah haré nyang meuratéb, geupeugah lé Abu, takurong lam guha, hana payah. Hana payah haré nyang meuratéb lam gunong, geupeugah lé Abu, takurong, hana payah. Keupeue nyang meuratéb lam gunong, nyang na jeuet keu tuah mah mantong. Keupeue nyang meuratéb lam guha, nyang na jeuet keu ceulaka mantong. Makanya meunan ureuëng meusti jak tanyong bak Abu takurong nyang meuratéb lam gunong, Abu han geubi. Nyan Abu takurong, almarhum Allah maghfir lahu. Abu takurong geumeuratéb i rumoh, i seumeujid, i dayah, i meulasah, i balée. Nyang keuinan teumpat meuratéb Abu takurong. Meusti na droe ninoe di Balai Daka. Na ureuëng pakat nyang meuratéb bak teungoh blang. Watée sunyi, nyan bah hana payah haré. Nyoe bak Abu hana payah haré. Karena buet teuka musöm-musöm, nyoe pasti na hana beutôi punca jih. Karena buet meunyoe ka musöm-musöm, pasti hana beutôi punca jih. Meunyoe beutôi punca, trang-trang laju. Cit keu nyan jih udeb lam donya. Nah, meunan. Meusti ureuëng, watée jak pai musöm-musöm, musöm-musöm inan. Nyan pasti na salah hai. Meunyoe kon salah ngon peurangkat desa, ka keu salah ngon polisi. Ilum-lum ilée bék deuh polisi meuhai droe pih. Cit ka lagée jih. Meunyoe hana salah, pane lum-lum am cit keu waron bayong duduek meunoe. Nyoe hana salah inoe ju duduek, pakon ma. Nah, ya deuh. Jadi ureuëng meunyoe ka meulum-lum, agama ibadat meunyoe ka musöm-musöm, nyoe perlu diwaspadai. Na rumoh, daerah gob meuseue. Tateupeue, imeuratéb jula malam. Nyoe perlu diwaspadai dan dicurigakan. Na rumoh, beuet, tôp pintoe, u lampu dalam sagai, luwa buleuen, atau pih dalam rumoh beuet, tôp pintoe, hanjeuet tamong-tamong ureuëng laén. Ini perlu diwaspadai. Nyoe bahagian daripada atra-atra nyang memang hanjeuet jiteupeue lé gob. Ié meunyoe buet ka hanjeuet jiteupeue lé gob, nyoe ka biasa ka salah buet nyoe. Nyoe jadi, pesan Abu Kuda Krueng. Tanyoe meunyoe tika tameuratéb, dipeugah lé Abu, meuratéb mantong di masjid, atau di meunasah, atau di dayah, atau di rumoh. Nyang keu nyan pesan Abu, kupeugah bak droeneuh. Teukeudi na ureuëng pakat droe jak meuratéb lam laôt bèk tem. Teukeudi droe na pakat ureuëng beuet, jak beuet, jak pakat beuet lam glé bèk tem. Pakon? Pasti na sesuatu yang memang disembunyikan. Mak pasai jak pakat beuet geutanyoe keu lam glé. Nah, jadi ilmu nyang neubi lé Allah, "Wala yanbaghi lil alimi ayaskuta ala ilmihi," dalam Al-Quran. Bagi ureuëng-ureuëng nyang neutanggong lé Allah, neubi ileumèe lé Allah, adak pih ramé-ramé teutajak u dayah keu leupeugah meunoe. Nyang ka geubi malém lé Allah, nyoe wajéb seumeubeuet. Nyoe keuh gurèe-gurèe, geutanyoe di gampông bèk putôh asa. Nyang kadang-kadang jeuet keu ahli agama, jeuet keu ureuëng neubi neulhom ileumèe lé Allah lam até biôk, bèk bagaih that putôh asa. Memang kadang-kadang raseuki bak Allah, tapi bak tamita raseuki nyan hék. Jadi, tajak beuet nyan kon untuk tamita raseuki kon. Tapi tajak beuet nyan untuk pertama taboh jahé bak droe. Lagèe lagi talapan nyan meunyoe, lagèe nyang kitab Masail Al-Murtadin awai ju. Jadi, adak pih tanyoe teungku payah untuk beutaseumeubeuet. "Wala yanbaghi lil jahili ayyaskuta ala jahlihi." Bagi ureuëng nyang gohlom neubi ileumèe lé Allah, geutanyoe mat hana ileumèe lom. Nyoe beurati bagi droeneuh nyang inong dan kamoe nyang agam untuk mita ileumèe. Ileumèe peue hana, ileumèe fardhu ain mita. Ileumèe peue hana, ileumèe fardhu kifayah mita. Ileumèe peue hana, ileumèe untuk ibadat. Hana beutôi lom cara ibadat mita. Ileumèe peue hana, ileumèe tauhid, ileumèe taturi Allah. Éh na keuwajiban ngon taturi bak Allah. Éh na harôh tabeuet, éh na harôh tameurunoe, payah tameurunoe. Karena pakon? Tanyoe bandum nyoe makhluk udeb. Nyoe dum ka ureuëng. Nyang watèe kutika maulid u likot mata udeb neubi lé Allah. Tapi maulid nyoe ka neucok pulang neubi lé Allah. Mawa tanyoe, macut tanyoe, mayeuek tanyoe. Kadang-kadang maulid u likot matang sajan geutanyoe geudeungoe dakwah, matang sajan geutanyoe geukhanuri maulid, tapi maulid nyoe ka neucok pulang lé Allah. Nyoe bahagian daripada tanda manusia, Allah até neupeuudeb tanyoe manusia dan até neupeumaté geutanyoe manusia. Maté nyoe hana teuntèe pajan-pajan. Dak pih nyang muda meuninggai, dak pih nyang tuha, Meuninggai cit. Beurangkasoe meuninggai. Droeneuh nyang dua yum meuninggai, kamoe-kamoe ya teuh empat-empat mandum-mandum teuh meuninggai nyoe. Cuma hana tathèe sagai pajan untuk tawoe bak Allah. Fatazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Cari bekal olehmu, sebaik-baik bekal bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanyoe manusia udeb, tanyoe manusia nyang na lingkungan, tanyoe manusia nyang na pergaulan. Usahakan deungon taudeb nyoe bèk takeubah kalang dosa bak cara teuh. Tausahakan lam udeb nyoe bèk takeubah beukas noda dosa bak waréh teuh sinoe donya. Tanyoe tausahakan lam udeb nyoe bèk takeubah jeujak keulam bak riwayat pernah taudeb. Makanya, sebaik-baik manusia adalah yang menyesal terhadap peue nyang jipeubuet dosa awai. Allah neupreh geutanyoe, neupreh lôn, neupreh droeneuh lé malaikat untuk talakée amphon bak Allah di ateueh dosa nyang ka pernah tapeubuet. Tanyoe kok jai dosa teuh. Kadang dosa nyang tapeubuet tasengaja, dosa nyang tapeubuet deungon hana sengaja, cukup jai dosa teuh. Kadang-kadang tapajoh pih atra-atra hana jeulaih, kadang tapajoh atra hareuem, kadang-kadang tapajoh atra syubhat, kadang-kadang tateupeue nyan hareuem tateupeue. Man daripada deuk ateueh keu nyan ureueng peugah. Saban lagée ureueng na rhot péng bak jalan 5 ribée, 10 ribée, keu lé ureueng. Peue neucok? Man daripada cok gob. Jadi tanyoe lagée nyan laju kadang-kadang. Maka peue neucok péng gob, rhot péng 50 ribée bak jalan. Itian lé gob, peue neucok cupo? Man daripada cok gob. Tanyoe kadang-kadang lagée nyan tapoh. Allah neuteupeue dosa geutanyoe dan neutudup dosa geutanyoe. Nyoe ubena keugiatan bandum nyang taputa, taré taputa inoe donya bandum teureukam jelas di CCTV malaikat. Lôn nyang duek keunoe nyoe kon ureueng beuhe that kon, dan kon ureueng carông kon, dan kon ureueng malém kon, saban ngon droeneuh cit. Lôn, lôn mita ridha Allah. Lôn, lôn jak sagai lôn peugah aneuk miet beu lôn yue jak beuet. Droeneuh lôn yue jak beuet. Nyan tok lôn peugah. Ilôn meunyoe sini peugah seujarah Nabi bak lôn. Peurtama lôn beuet na. Na lôn beuet seujarah Nabi na. Cuma bak tapeugah hanjeuet teuh. Jadi beda-beda teungku jih. Ladôm teungku bak seujarah Nabi geubeuet na. Bak geupeugah cukup gak jeuet geuh. Allah yarham, hana meuninggai lom. Meunyoe di Ulèe Glé deh Abu Haji Muhammad Nur Hasballah. Ko carông nyan. Kadang babah droe na dang peuratoe jameun nyang tuan turi nyan Abu Nur Hasballah meunyoe keunoe. Nyan watée geupeugah riwayat Nabi cit meuakok-akok, meutingkat-tingkat laju, jeulaih laju, jeuet geuh. Ladôm, tabeuet na meusigoe nyoe teungku-teungku muda-muda nyan. Tabeuet na, até tapeugah hanjeuet teuh. Meunyoe lagée lam meusigoe lôn, adak hanjeuet tapeugah. Nyang jeuet ku sagai kuék keunoe. Lagée teungku laén, jeuet geupeugah, hanjeuet geuék keunoe. Beu tho jih dah. Lagée nyang geupeugah bak duek sagai, bak dang nyoe ka hase. Karena nyoe kon mangat nyoe. Kon mangat bak ék keunoe. Karena kon aneuk kalon geuchik meutan bunoe kan, geuchik meutan kalon. Na ék bunoe geuchik? Hana kan? Ada pun peugah. Hai dah teupeu peugah, 5 minét sagai. Itu keunoe peugah ada, mana camat? Itu blang pun tiga. Itu imé bijéh pun tiga. Beusaban. Hai bi peuleueh iték, hai bi peuleueh kaméng, hai bi peuleueh manok. Tuan lakée idin, Taufik Iwoe Dayah. Treun laju, peugah haba 5 minét sagai. Pajoh péng gampông ko juah. Ladôm. Karena jih kok hék jih, beda-beda jih geubri lé Allah. Lagée droeneuh meusti pura-pura. Lagée droeneuh skill jih beda-beda. Umu jeuet sadup, ladôm jeuet that geupeugah lé strip. Nyoe keuleubehan Allah bri keu droeneuh. Ladôm lé strip hana payah tang geupeugah. Meunan jih geubalot-balot. Ngon plastik jih geubalot-balot, geuteuk ngon kèe ka jeuet, ka jeuet, ka lheueh geusambong kawan. Ladôm geutanyoe cok teusuet payah teueu awak PLN. Cok teusuet teueu awak PLN, yo teuh tamat. Beda-beda jih geubri lé Allah. Ladôm ureueng neukalon dumpeue AC, ata gob AC, ata droe AC. Ladôm ureueng ata droe AC. Nyoe saban lagèe utôh batèe ureueng Aceh cit. Utôh batèe ureueng Aceh neukalon ladôm utôh, utôh. Rumoh droe geuh ukuran jeuneuh, ukuran abah rot, teutajôk ka meujôk tanoh-tanoh. Rumoh utôh ka meujôk tanoh-tanoh. Nyang berarti nyan meudroe keu han keumah, jangan ka ureueng laén. Neukalon ladôm gob cit teureupi ju buet jih. Jangan ka rumoh droe, rumoh-rumoh gob AC piléh. Makanya udép nyoe han sama neubri lé Allah. Nyang lagèe droeneuh cit ureueng inong. Kadang ureueng inong droeneuh na meulintèe, kadang han saban meulintèe droeneuh ngon meulintèe gob. Meulintèe gob teuwoe bak rumoh matuan jih, bèrèh ju dumpeue. Ban iwoe meulintèe dari barat idéh. Ban iwoe meulintèe dari barat, ipuwoe keuripèp, Ipuwoe boh keupila, ipuwoe boh labu, ipuwoe boh keuyuet, ipuwoe capli, ipuwoe bawang, teutrok u rumoh droeneuh, irhah gorden, irhah reunyeun, abéh kanot-kanot ipeugleh ipeurapi, seupre-seupre neurhah, mama tuan neureumpok teumanoe. Nyang ladôm meulintèe neukalon. Adak meulintèe keuh. Meulintèe tanyoe, watèe iwoe u rumoh tanyoe, iwoe droe ngon aneuk itok sapeue watèe ipuwoe péng inan. Hana ijok ubé tanyoe. Eungkôt geutanyoe bela, bu geutanyoe tagun. Kadang-kadang lheueh pajoh bu pingan jih pajoh pih tanyoe pinah. Ah, meulintèe gaya jih. Watèe inak woe u rumoh droe, inam 3 minggu, 4 uroe idong inoe, tapi 5 uroe idong bak tanyoe inoe. Ipeubrok geutanyoe lom. Ipeugah bak ma droe, pane na ma di ulèe, ma di balè daka, di pane na ma cit tigam balè daka, kriet that. Meupimpôh saboh han geubloe. Padahai péng droe idum ipuwoe. Ka ipeugah hana tarah ék aneuk jih. Ah, meulintèe nyan. Ka ipeugah hana tarah ék aneuk jih, hana tajok bantai teuh malam éh keu jih, hana tabi kipah angén keu jih. Neubeue ipeugah. Nyan pih watèe iwoe, dumpeue ipuwoe keu jih, pineung ipuwoe keu jih. Ôn teuke pulot ipasoe lampang, ipeugah jih peureulèe idéh. U nyang tinggai ipasoe keu jih, boh labu, boh tomat, capli, ukoran teuijak ureueng ngon RBT, teuiwoe pih mé 300 rumoh. Nyan dub meulintèe tanyoe. Bèk tapeusamaa, kareuna meulintèe tanyoe han saban ngon meulintèe gob. Meulintèe gob han saban ngon meulintèe tanyoe, saban lagèe lakoe teuh cit. Lakoe teuh nyan bèk tapeusamaa lakoe tanyoe ngon lakoe gob. Lakoe gob pakon ijok péng keu inong jih. Lakoe gob pakon seutia. Lakoe tanyoe idroeneuh, lakoe gob neukalon ladôm nyoe. Lakoe gob neukalon ladôm lheueh ipajoh makanan, lheueh ipajoh mi idéh keudè, ijak u Jeunieb lakoe, ijak u Palembang. Lheueh ipajoh mi keudroe keudè idéh, iyue bungkôh lom keu inong jih, martabak saboh, mi saboh. Na jih lakoe nyan. Lakoe tanyoe, teunama geuteubiet u keudè keudéh, teunama ka ceueng droe keu mantong ka jeuet geujak puwoe geureuôk u rumoh. Na jih lakoe nyan. Lakoe tanyoe geureuôk tok geupuwoe rumoh peugah pane na mi seudeukah lé gob, mi surèe, mi bieng. Itanyoe kla deuk bak tajaga aneuk. Ya aneuk pih cukôp kluet teuh. Hana éh-éh. Lakèe nen sabe. Uroe-uroe malam lakèe nen. Mulai mugreb keunoe lakèe nen sampai poh 8 maté lakèe nen, taneuk éh lakèe nen, tabalek keunoe lakèe nen, tabalek keunoe lakèe nen. Akhé buet takuk sidroe. Saya tegak ka jadi kau. Lagèe yah keuh. Walak teuh. Jadi han sama lakoe gob ngon lakoe tanyoe kon han. Lakoe gob neukalon, watèe iteubiet u keudè, itanyong bak peurumoh jih. Ah, peue tra payah lôn bloe mak sinong, peue bawang, peue eungkôt, peue peue, ci tuléh ju nyang lakoe gob. Lakoe tanyoe, watèe geuwoe droe geutok geuwoe. Nyoe, han saban. Lakoe gob, watèe geuwoe, kadang-kadang meutapeugah tan, ibloe ju peue-peue nyang ka jiteupeue deuk teubiet u. Meulakoe tanyoe, watèe geuwoe, i keudè geuwoe, i rumoh gata makanan. Nyan dub lakoe tanyoe. Geuwoe i keudè, watèe geutanyoe rumoh phon na. Nyang keujeuet bèk neupeusamaa lakoe droe ngon lakoe gob. Lakoe gob lagèe nyan droe. Lakoe droeneuh, tingkat hana iracôn mantong ka göt. Mana peugah man? Han saban. Tapi beuneuteupeu ureueng agam nyan ureueng seutia. Maka jih geutanyoe ureueng inong nyang ka jeuet-jeuet keu peurumoh, bèk lakèe-lakèe taleuek bak lakoe. Nyoe ureueng agam nyoe cukôp hék geumpa ureueng agam dum. Cukôp hék geumita raseuki keu droeneuh. Uroe malam geumita raseuki keu droeneuh. Nyoe lam ulèe geumeunyoe tajingeuk lam ulèe geupimpôi. Ubak jamoe. Ha, token lam strip, lam ulèe geuh. Hai demi keu peurumoh geuh. Nyoe lam ulèe geuh meunyoe taplah aneuk peurumoh. Meunyoe taplah dua aneuk siblah peurumoh siblah. Malah dum aneuk-aneuk droe peurumoh peurumoh gob. Ha. Jadi bèk neupeusamaa udép. Nyang inong nyang agam pih lagèe nyan. Jangan terlalu menuntut lebih kepada istrimu. Watèe kutika hana geurah bajèe. Watèe kutika kadang-kadang hana trok heuet, talakèe péng mutang bak inong teuh 200 ribèe, tateupeue inong teuh na péng lheueh geumukoh, na ibayeue meunawah lé gob. Talakèe péng han geubi bèk meungamok, kareuna pih ureueng inong leubeh rayeuk peureulèe péng. Ipeugah hana ka geutaiem, tamutang bak keudè laén mantong. Kabit cit hana tajak ho laén mantong, bèk tapeusabe peuet ngon ureueng inong. Kareuna geupeugah lé ureueng tuha jameun, bèk talawan peuet boh golongan talo teuh. Peurtama raja, nyang keudua ureueng inong, nyang keulhèe aneuk miet, nyang keupeuet ureueng pungo, nyan teutap talo nyoe. Maka jih meunyoe nyan lawan, neusurot laju keudeh. Hana peue neutheun, teutap lôn. Raja hana peue talawan, tapeugah salah bupati, tapeugah salah gubernur, tapeugah salah presiden, idrop teuh. Ureueng inong geuh nyan cit, tiep meudawa ngon ureueng inong, talo teuh. Ureueng inong tah talo, ureueng inong droe teuh. Ureueng inong nyan prinsip jih meunyoe leumiek jeuet haya, meunyoe kreueh teuglong. Tu patéh kupeugah. Nyan meunyoe teungoh göt geuh di ureueng inong, beurangkasoe ureueng inong, dak ureueng inong lôn saban, ureueng inong droe saban. Meunyoe teungoh göt geuh sang-sang, adak tadot geuh hana peue, adak tasoh geuh sigoe hana peue. Meunyoe teungoh hana göt, tatoh geuntot mata keu lé ureueng, gét keulidée lé. Tatoh geuntot sampéng gob. Nyoe jih ureueng inong nyang akai. Ureueng inong droe teuh meuseue. Nyoe lôn hana tu'oh, ka na pakriban kan? Nyoe jih. Nyoe ureueng inong teungoh göt, nyan engkong, bu-bu geutem tagun, lheueh geutagun han geupajoh keudroe, geuduek lom geujak keu miet untuk ipajoh lé lakoe. Meunyoe teungoh hana göt, geumakon bak droeneuh. Hana teuneuk. Geukheun bak droeneuh, nyang ka lheueh meulangkot, tapi sih makon nyoe keudroe neuh. Nyoe jih. Aneuk miet meunan cit. Aneuk miet jih meunyoe teungoh göt, iék teukok teuh. Nyoe jih. Iék teukok teuh aneuk miet, icungké mata teuh, igok-gok punyueng teuh. Meunyoe hana göt, ngon batée dicru. Tapi bèk talawan. Raja, ureueng inong, aneuk miet, ureueng pungo. Ureueng pungo nyan cit. Ureueng pungo meunyoe teungoh hana ilham, yah hana peue-peue aman. Nyan jeuet keu ngon takusuk-kusuk lom. Tacok ié bak jih tajép, tacok ié bak tinoe tajok keu jih. Meunyoe teungoh ilham, ya gai sama ngon itop laju. Nyoe jih. Mangat lah pada-pada ureueng nyang pada-pada beuleue likot nyang na lé sibuleuen lé boh beuleue likot. Ka itop ureueng pungo sama ngon. Dak ureueng pungo-pungo laén nyan cit gampông. Jadi nyoe bahagian daripada peue nyang leubeh lé Allah nyoe rahmat. Jadi nyang inti jih meunoe. Tanyoe nyang gohlom-gohlom na ileumèe, nyoe tanyoe wajéb untuk mita ileumèe. Nyoe keuh cara lôn nyang peugah sagai. Ngon dakwah nyan han teumatéh mandum ureueng han. Dakwah teubatas. Watèe sijeuem sagai, sijeuem teungoh sagai. Lôn leubeh-leubeh gét-gét malam nyoe cit ka ujeuen. Aji bang ka ujeuen, jangankan lôn nyang dakwah, meudroe nyang deungoe pih memang ka sijuek deh ka. Maladum hana geuwoe tok, pertama hana mangat ngon teungku sang-sang nyoe geujak. Nyang keudua, memang ka geutapreh bèk teuk hana treb dakwah nyoe sabab. Memang cit lagèe nyan jih. Ka ujeuen meugeureutok meunoe kon meuseue. Nyoe meuseue lôn tak neuwoe hana beungèh ku. Meuseue neuwoe cit, meuseue neuwoe ka troh watèe woe, cit ka ujeuen meulông beuh kuwoe. Göt akai droe ngon lôn berarti. Ka, umi-umi nyang dirahmati Allah, nyang peureulèe geutanyoe ketahui bahwa donya nyoe teumpat untuk geutanyoe tamita amai. Sebaik-baik amai adalah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang agam versi agam mita ileumèe amai, nyang inong versi inong. Jangan saling mendendam, jangan saling menghasut. Tanyoe gampông saboh syara teuh, saboh taloe waréh teuh, bèk tameubungèh-bungèh, apalagi saboh keuturonan teuh. Gurèe tanyoe sabe geupeuingat, deundam hana leubeh daripada lhèe uroe. Keu nyang geupeugah lé gurèe teuh. Nyoe nyan, adoe aduen hana jeuet deundam leubeh daripada lhèe uroe. Atra-atra geuh nyan tapatéh, tagurèe tapeugah. Untuk na leubeh rakot, untuk na leubeh dalam, untuk na leubeh muphom. Nyoe keuh nyoe tugaih tanyoe lôn peugah meunoe kon hadis Nabi, "Wala yanbaghi lil jahili ayyaskuta ala jahlihi." Geutanyoe nyang gohlom neubi ileumèe lé Allah, payah mita ileumèe, payah mita cara untuk jak tuntut ileumèe. Amin ya rabbal alamin. Umi-umi yang dirahmati Allah, umat Nabi Muhammad yang Allah muliakan. Meunyoe na neulewat keudeh u Meureudu, neupiôh bak pesantren lôn beuh. Lôn umi di Meureudu, karena lôn peugöt pesantren di Meureudu. Meunyoe neuketik bak Facebook, Balè Amanah Gurèe. Iteubiet laju lôn. Kupiah mirah nyoe. Ka. Meunyoe na neujak u Meureudu neupiôh pesantren lôn beuh. Lôn aneuk agam sagai di pesantren. Maka jih meunyoe na aneuk agam inoe meusidroe kadang nyang han ék ibeuet di gampông, jeuet intat bak lôn u Meuraksa keudeh. Péng makan 300 sibuleuen. Makan lhèe uroe sigoe. Bukon hai, lhèe goe siuroe. Nyan lhèe uroe sigoe ka maté nyan goe mah. Meunyoe aneuk yatim lôn peupré. Meunyoe aneuk yatim lôn peupré. Nyang keu nyan, nyang agam-agam lagèe nyan cit, Teungku Nasir, Pak Geuchik, sahabat Pak Geuchik Nasir, na meulhèe goe ka trok pesantren lôn. Nyang agam-agam pat-pat nyang meurumpok, neutegur lôn beuh. Lôn hana lôn pakai kupiah mirah sabe hana. Kupiah mirah nyoe uroe-uroe rayeuk sagai lôn pakai. 17 Agustus, kupiah nyoe. 4 Desember, pakai kupiah nyoe. 4 Desember kon uroe tanyoe peuék bendera droe kan? Ha. 12 Desember, uroe perjanjian damai 70-30, bah kah? 70-30, bah kah? 70 keu Jakarta, 70 keu Aceh, 30 keu Jakarta kah? Inoe na 70-30 na, lagèe biasa cit mantong. Cuma ka minah teumpat sagai. Meunyoe 70-30 uroe jih bak Hasé Alam, meunyoe 70-30 jinoe bak Padé Reubah. 70 keu po tanoh, 30 keu po tongkoh. Woe keu Hewan peugah mambu bu kai peungeut, ha? Toh keunak peungeut, nyang keu sama-sama memang sapo hom toh, nak kiban nak kheun man. Adak takheun that, kakak nyoe di jileh, tajak-jak jileh bebek, tameudoa bak Allah mantong. Trok cita-cita bangsa mantong, kiban peugah malam. Leubeh-leubeh tapeugah sidroe teuh. Kan jiboh teuh kah? Jadi, pat-pat nyang meurokok lôn neutegur beuh. Neupeutaba kupi keu lôn beuh. Biarpun lheueh tajép lôn bayeue. Jadi, tameudoa beu umi karena berhubung suasana ujeuen, lôn sangat lôn maklum keadaan droeneuh, malah lôn sendiri, sijuek lôn cit, nam teuh hana merasa ajih. Yang namun, acara pada malam yang berbahagia nyoe, insya Allah, Allah berkahi. Terima kasih untuk semua para pihak. Allah meridai, Allah memberkati pada acara kita bersama. Tameudoa beu umi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا، لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدتنا وأجدادنا ومعلمنا وأهل بيتنا ومشايخنا. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لم نفهم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة والعفو عند الحساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله على النبي سيدنا محمد وصحبه أجمعين. الله صلى الله على النبي سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Di mana ada yang tidak berkenan, kadang kasa, bil khusus kepada sahabat lôn tuan Teungku Si Nasir dan sahabat-sahabat nyang laén, lôn tuan lakèe meu'ah. Umi-umi juga lagèe nyan, nyang gèt daripada Allah, nyang salah dari diri lôn tuan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.